Shalom, selamat hari Minggu Madihita Damang Dainang. Sebelum tabuka parminggota, martang yang mahita di nganat tabi satokin. Amin. Tabuka ma parminggota, mare de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia, natuma palangit dohot panoon, amen. Marlas ni roha mahamu, rap dohot Jerusalem, jalan marolopolop mida ibana sudehamu, ale akan na holong roha di ibana, marlas ni roha situtuma, rap dohot ibana sudehamu, ale akan na marsak roha mida ibana nasai laon. Lasdo rohaku dia akan nama dok tuahu. Beta hitam manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di Banua Gijang, para si rohana sumurung,
Nama dok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami. Ala di leon ho anakmu nasa sadai tuhamatean humopot kami. Asa unang mago na porsea di ibana. Alay asa hanguluan nasa leleng nileleng na dinasida. Tatap mahami ali amanami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nagabe habadiaon dohot hati gorat di hami. Say sama dosa nami sa luhut. Ala ni pelean na sun denggan. Na pinelehon nai humokop hami. Say paeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jala asiroham di hami. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahmu. Mari demahita. Patik ni debata di minggu tasadarion ima patik na paunopon. Patik na paunopon. Unang ho mamuno ido sahatna. Atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hombartu patik mi. Amin. Mari demahita. Tatopoti ma dosatta tu adupan di debata martang yang mahita.
Ale Tuhan debata amanami, pargogo na suatu dosan, para siroha midahami nadangolon, rodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatot do hami tubuh, jaladang adong hapor seon di bagasan rohanami hian, salut do hami manibil sian akka dalammu, macai gudang do pangalasion nami di patikmu, alai ingot mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asin ni roham, say unang paingot-ingot akad dosa ni haposon nami, dohot pangalasion nami i, say ingot mahami hobar tu asin ni roham, dohot denggan di basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus marpamuati maroham, di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigema baga-baga taringot tu hasesan ni dosa, molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodyota di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do pardengganan taringot tu dosatta, alay dada holan taringot tu dosatta, dohod do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon mah di debatan na digijang. Amen. Pinasatu kor punguan rembaja na posobulong HKBP. Dungi mangihu manot tu punguan kor punguan lansia.
Tatangihon ma hatani debata trupu epistel di mingguta sadarion tersurat mai di pesalmen 107 mamuka sian ayat 10 sayat 1 ayat 22 tajaha mai secara responsoria sian hamima na parjolo marsipal dihilala akan naoto ala di dalan pangalasion nasidai dohot dibahain aka hajahaton nasida. Satu aka harbangan ni hamatean. Dungi juju manasida tu Jahoba di hagugutan nasidai jadi di palua ibana nasida sian aka hasosahan nasida. Di tongos mahata nai jala di pamalum nasida. Jala di palua nasida sian hamaguan nasida. Ikon pujon nasida ma Jahoba ala asini rohana dohot halongangan akan nabi nainna itu jol manusia. Jala di peleon nasida ma aka pelian hamoliateon jala di pajojor aka pambain nai mardongan olop-olop. Ido sahatna mertua do akan atumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Pinasahat matupungan kor ina Kamis. Sini. Sini. Di
puji aku ho. Sayu puji ho, puji ho, puji di pasang atoni kudo, di pasang atoni kudo, saya Mari kita Taha tidak koma hataha porsiatai songon na hitine dakon ni dongata saha porsiaon isa dok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jahova ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahova nasasadai iman na tinubuon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorak suabubuan ido tuhatta natu mau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpazal do ibana di hau pinarsilang na tuat kubanuatoru dong ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jahova amanai pargogon naso hatu dosani di sima ibana manguhumi halat na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohot dihasan di dosa dohot dihatai na mandok mula mangolu sogot daging ni hala akan naung mate dohot dihangoluan na sura suda. Amin. Pinasa matupungan kor ina Maria.
Salam. Tabegema titing namasa di Huriatta Sadarion Minggu Letare tanggal 10 Maret 2024. Dohot topik lam gadam Yesus lam moruma angguau. Sada titing nama ragam. Ucapan salam. Parhalado hagape Immanuel resot Immanuel pasahaton selamat hari Minggu tu sudiruas ni huria nama dohoti parmingguan sadarion. Jala akatamu enami na sadarion dope perjolo sahali marminggu di garejaon. Upasahat hamima hatah parhorasan sian huriatta. Jala selamat beribadah di pasu-pasu debata mahita marhite parminggota sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon. Hami parhado gereja HGPP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripeon turuas nama ulang tahun di minggu paduaho di bulan Maret 2024. Saya dilehot debatama gajang ni umur hahi pason dohot akalas niroha. Hata di debata tu nama ulang tahun tersurat di 2 Timotius sada ayat 7. Ai dilehon debatado tu hita todi hagogon todi haholongon, todi pangajario diri, dada todi hatahuton. Kuar-guar ni ruas nama orang tahun hatu tubuh dohot parsaripeon boima taida di in fokus ni huriata.
Nomor 3 Parguru Malua. Di hari Minggu tanggal 10 Maret 2024 sadarion pukul 14 WIB di Patupado ujian lisan tuaka yanak kon Parguru Malua naung madohoti persiajaran reguler di Huriata didampingi dohot natoras niganup yanakon. 2 tu hari Minggu 10 Maret 2024 duksipul jamita Minggu siang pukul 10.15 WIB di Patupa Huriata do makatidakon haporsiaut tu yanakon ni Huriata naung madohoti persiajaran reguler kurang lebih 1 tahun. Nomor 4 papungupelean. Sadarion papungupelea 7 dohita 2A 2B haperluan di kantor pusat do sentralisasi. 2 tu hari Minggu 10 Maret 2024 nanaing ro papungupelea 7 dohita 2A 2B tu haperluan di kantor pusat dohot pembangunan. Nomor 5 Dewan Marturia Boy Mataida di Impokos ni Garejata. Nomor 6 Dewan Diakonia Boy Mataida di Impokos ni Huriata. Nomor 7 laporan panitia pesta ulang tahun pembangunan Gotilon Parheheon Perempuan Pesta Tahun Profesionalisme dalam penatalayanan tahun 2020 Boy Taida di lampiran stensilan tik-tikta minggu sadarion. Nomor 8 pertangyangan wik Taida masongon nadong di stensilan ni tik-tikta. Nomor sia nama jabui pertanian di hari Rabu dot hari Kamis tanggal 10 Maret 2024 Taida masongon nadong di stensilan ni tik-tikta. Nomor 10 torop ni nama dohoti pertanian wik Boy Mataida di Impokus ni Huriata. Nomor 10 sada torop ni permingguan di sekolah minggu tanggal 3 Februari 2024 Boy Mataida di Impokus ni Huriata. Nomor 12 torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 3 Februari 2024 Boy Mataida di Impokus ni Huriata. Nomor 10 jadwal Pakobasio di hari Sabtu 1 hari Minggu Boy Mataida di Impokus ni Huriata. Nomor 10 ruas na opname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tongani Bagas. Sada Nyonya Siagian Borsima Jutak Sian Wik Jordan pemulihan. 2 Sopran Hutauruk Sian Wik Betesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. 3 Situa El Huta Barat Sian Wik Betania opname di rumah sakit Aven. 4 Grace Juliana Borsinaga Sian Wik Kana di rumah sakit Elizabeth. 5 El Lubis Sian Wik Getsemane opname di rumah sakit Marta Friska. Tambahan onom Situa N Boluta Julu Sian Wik Bethesda opname di rumah sakit Bunda Tamrin. Nomor 15 nama make gedung sekolah minggu dohot gereja Boy Mataida songon adong di stensilan ni Huriata. Tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi keuangan diakoni sosial Huria dohot keuangan pembangunan. Boy Mataida songon adong di lampiran ni parhepengon ni Huriata di minggu sadarion. Jala mauliate mahu pasata itu akaruas naung mangalehon pilihan bulanan, pilihan tahun, pilihan persepuluhan hamauleteon diakoni sosial Huria tok ripe pembangunan tu Huriata. Saya ditabai Tuhan ma nasa pasu-pasu tu hita saluhutna songoni ma titing namasa dohot nanek tapatupa di bagasan mingguon. Mauliate ma dihita terlumui ma di tuhata salom ralat keuangan kolom hamoleteon nomor 7 Sian keluarga Nyonya B Panjaitan Meriati F Togatorop tersurat tanggal 24 Maret 2024 sasi tonga tanggal 24 Februari 2024 soni ma titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan sadarion Horas madhita. Tapa bungu ma peliata sada A, sada B, las marohata pasatoni, las marede mahita, bukede nomor 750. Oh
martan yang mahita. Mau lihati rohanami Tuhan, di panogum di ngulu nami, tuagasan persauran nami, Tuhan marhite hatam. Mau lihati rohanami Tuhan, di hanguluan siganupari, napalason rohanami, sikop di baheko di hami. Marpungu dohami di bagas joromon, naing marsaur tuhatam. Uka maroha pikiran nami, asa terpasiat hami hatami, jalasuan tu ate-ate nami, nagabe bohal hanguluan, di hami di hasianganon, asa manoktong hami, mangulu di bagasak katami. Tuhan jumulo uras sami, sian akadusa nami. Asa tung badia, jala tau hami partohap, di hanguluan nasiakko. Jakom mahami marhiti asini roham di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Shalom amanginai. Hatan itu hatta dihita Yohanes 3 ayat 22 sahatu ayat 30. Ujah dihita jala tapai huti hukmah di bagasan rohatta. Songonomma didok. Dungi Roma Yesus dohot akasisianai tuluat Judea. Jadi mian disima jolo ibana rap dohot nasida jala madidihon. Alai dohot do si Yohanes madidihon di enon mardonokon huta salem. Aina nia aik disi. Jadi tu si marohalak gawe terdidi. Aidang dope dihurukon si Yohanes ujui. Marsual madisi akasisean ni si Yohanes. Doh sahala Yahudi siala para burioni. Jadi didapat tonda sidama si Yohanes. Didok matuibana. Guru nami halaki naro tujolom di iparni aik Jordan. Nah hinati dakomi ido madidi honnuain. Gabe saluhut halak ro madapoton iwana. Dunginin si Yohanes ma mengalusi dang terbuat jolma manangaha anggoso dilehon tu ibana sian banua gijang. Hamu sadiri do siti dangokyu dina hudok dada au Kristusi nasi nuru do au patu jolona. Napuna oroani do panguli alaina jongjong do ali-ali ni panguli patangi-tangi ibana. Jadi marlas ni roha situ tu diwahin suara ni panguli asa halalas ni roha si songonima jupang diau. Yang go ibana patut langgada lamoruma angguau ido sahana. Goarni minggutta sadarion ima minggu letare lapatanna marlas ni roha. Songon nani hatahon ni si Paulus. Hudok ma tuhamu marlas ni roha mahamu. Sahalinai hudok marlas ni roha mahamu. Didok donang di surat ni buku Tesalonika tetaplah bersukacita. Marlas ni roha dohita di nguluon molo sukses ekonomi jala molo denggan keluarga molo denggan ianakon jala molo tabu pasaoran tudongan jala molo denggan nguluniba ima kesempurnaan ni sukacita manang lasmi roha bohape sainaing dohita marlasmi roha ubal gamanian lasmi rohatta sian arsak. Alai sebaliknya do terjadi jod do ubalga arasak sian lasmi rohata. Marlasmi roha moloi dok sian hatan itu hatta dari tadda Tuhani do hita gudang arsakta. Gawe disosoi mahita marlasmi roha ma hamu ninda. Jala ukuratai lasmi rohai unang manian alani hepeng materi manang jabu na martaba-taba
manang kendaraan na martaba-taba, manang pakaian na tren, doho tas na branded, doho akka na asingi. Maul dohita marlas ni roha, molo dang dapotta nahi nalomohota. Kalau tercapai apa yang kita ingini, baru kita bersuka cita. Itu keinginan daging. Dengan mata halasun pasu-pasu ni dewata, nabelga namek-mek di rohata, tong ma nunga mabain cukup jalasikop nguluta. Jadi sedikit kita rasakan apa yang kita miliki atau banyak, tetaplah bersuka cita. Karena bagaimanapun sudah cukup, itu boleh kita jalani dan menjalankan kehidupan. Marlas niroha mahamu idona denggan. Aididok di buku Amsali. Las niroha manang hati yang gembira adalah obat yang manjur. Karena orang yang bersuka cita pasti dia semangat kerja, semangat menjalani hidup, semangat apapun keadaannya. Dan bahkan kita merasakan sakit sekalipun, kalau sudah ada sukacita dalam hati kita, maka kita akan bisa bangkit dan bersukacita. Gudang neng taparyahi di nguluton, bohado asa marlas niroha. Hatan itu hatta do mangojor hita marlas niroha. Nuaing nunga tabige jala didok marlas niroha nata ingini manang nata pikir honi alai las niroha nasa sitongna ahado ima didok di nadi enet tema minggu sian ayat 20 sia didok dison marlas niroha situtu dibahen suarani panguliih marukil do sisian ni Tuhan Yesus dohot sisian di si Johannes. Nah terkenal perjulu belga guarna ima si Johannes. Di bigi akana torop tiki zaman ni Yesus dohot Johannes. Rap do zaman ni si Johannes dohot Yesus. Jala di habal gaun ni si Johannes ala terberita si Johannes dietong nasida do si Johannes si Yesus naroi nani hatahonna di badan nai baru. Alani diagung-agungkan atau ada dimungkinkan di pikiran mereka bahwa Yesuslah Johannes yang dijanjikan dalam perjanjian lama. Kejadian di bagasan turpuhon ima patupahon padirion nabadia si Johannes padidi. Molo Johannes patupahon padirion di air Jordan jala gudang aekna jala boha sistemna madidihon dan najelas di air Jordan ma. Alai anggo sisian di Yesus ala didok dison di ainom si Johannes madidi atar gudang ni sinna aik. Alai sisian di Yesus di tempat na asing. Mungkin patik do di si aik. Alai bu itong di patupa padidioni. Ala makna ni padidioni dang letakna di aik. Alai simbol. Molo dididihok kita dohot aik artinya maridi atau dibersihkan dengan air. Tabayak temak molo tapaias tangatta asa ias sian kuman na merusak badatta manang kesehatatta. Songonima aiki aha mana merusak partodiota dididihon tuhita ima kuman dosa atau dosa noda-noda yang ada merusak iman kita, merusak jiwa, perilaku, karir, kehidupan, persekutuan kita seperti Kain dan Habil. Karena dosa mereka saling membunuh antara persaudaraan. Mereka saling cemburu. Dosa itu kecemburuan. Dosa yang paling besar itu tidak percaya kepada Tuhan. Tidak melihat perbuatan besar Tuhan.
tidak mengenal Tuhan. Dosa itu jauh, terpisah hidupnya dari Tuhan. Tidak ada kehidupan dikenal dari Tuhan. Padahal Tuhan yang memberi kehidupan itu. Dosa itu rarat. Jala ubalga di bagasa kita. Jadi, didok terpuhon bahwa manang tema minggu lam gadda ma ibana alai lam met ma'au. Molo tawai perbandingan na di pangalahota sehari-hari ubal gado ulau na jahat sian ulau na denggan. Ubal gado hita mencapai ke hisap ni daginta sian ngulu na denggan. Manang partodiota. Kadang iman kita terkandas, kadang perbuatan baik tidak lagi terlihat dalam diri kita, kadang orang tidak menginginkan kita karena kejahatan sudah berlumur dalam diri kita. Molo tabereng, holan dosai otik meninggung di kita atau pian rarat. Itor songon api melebar atau pian. Nang dipikirat taipe holang notik pe meninggung dosai pangalahon arwai itor hatop doi belga pakorhonna belga tuhamamagona jala belga nang panegaina di bagasa kita, tapi kita tidak sadar, kita tanpa sadar kita sudah dirusak oleh dosa itu. Itu adalah kebodohan. Ninna epistel tado jamita pertanyaan halak naoto do halak na mangulahod dosa. Na soporsea tu Tuhani dangi iboto dang yatusi na denggan dang yatusi hatani Tuhani na pature-ture nguluna dang diatusi mabay na denggat tu donganna jala dang ditada dirina oto do hita taringot tu aha si baynota tu dirita oto do hita taringot tu aha nagabi masa defatta naing baynota tu dongatta. Kadang harus penuh pertimbangan, saya buat enggak yang baik sama orang ini, kan dia orang jahat katanya. Itu kebodohan kita, kebimbangan. Jadi oto hita halak na di bagasa dusai, ia tidak tahu apa yang benar dan dia dengan sendirinya itor marapi-api manang menyala dusai. Jadi mulai dok Yesus lambelga alayau lammet innaibana ala dison dipahami halak Yahudi doh sisian di si Yohanes bahwa bahwa Yohanes itulah yang besar. Tapi Yohanes sendiri memahami dirinya, dia mengenal dirinya, aku ini adalah orang kecil. Jodoh kita menyadari diri ta songoni, molo tahu ukur diri ta pogos, jala dangadong karir, dangadong kedudukan, jala dangadong manangaha dihita tadok mahita, namek duau, tang tarbainau, dang jongjong, jala dang boy hudok manangaha ennahita. Jadi alani ekonomi dohita madok manangalani parnguluon tadok mahita namek sasitong namek dohita dia dopan di Tuhani orbut dohita alai mabaik kita gali jalan no met ima dosata. Kita tidak ada harganya. Kita adalah hamparan debu. Kita adalah orang yang mati, orang yang hancur, orang yang tidak berguna. Halak nadi bagasa dosa. Imana dok nipistel lakin. Kita orang bodoh. Jadi kita tidak ada apa-apanya kalau kita tidak berbuat baik. Jodoh kita sudah terkenal kita, manang nungga adong karir tanda denggan, manang ngulut tanda denggan, kita pikir kita orang hebat, orang besar, orang yang sudah segalanya. Jodoh kita madok songoni, manang mamikirhon songoni. Arung do deba na pogos do ibana alai di do ibana ngagudang di sanar takku jala maila ibana pabuahon na torasna na pogos jala di patudu ma na toras ni halahan namora idon atau rasu apala bapakku doi apala tolakku doi enakan apala todokku doi orang hebat enakan ima hisap ni daging kerakusan kita untuk membesarkan diri kita supaya besar dilihat orang, supaya kita besar dilihat orang juga. Jadi kita kadang membesarkan, membusungkan dada, membesarkan apa nama kita, hidup kita, padahal kita mungkin orang yang hina.
Jadi ingat, kita adalah hina dan kecil di hadapan Tuhan kalau kita masih dalam dosa dan tidak membesarkan diri. Karena orang yang meninggikan diri, orang yang membesarkan diri akan direndahkan, dan orang yang rendah hati akan ditinggikan. Jala bohado asa belga hita memang dan alani hata omong kosong atau hata kata-kata yang hampa. Kita sampaikan, kita membesar-besarkan diri. Daun. Boy do hita belga, manang ternama, manang terkenal, diagungkan mungkin boleh saja karena kita meraih, kita selalu dipanggil karena kita bisa diandalkan. Ada kemampuan, ada talenta. Ada mungkin kita dicari orang karena ada kelebihan kita. Atau mungkin karena kita memiliki sesuatu yang berharga. Alai asa ubalga manian nadenggani didirita, ubalga maholongta, jala ubalga mapabainata nadenggani sian akka nahumaliakta. Molo didok sian temani minggu tahun ubalga Yesus jala dia lam gadda manang makin besar, jala au lam met, jala molo dianggap halak Yahudi manang pangikut tonon ni namangikut to si Yohanes balgai bana alayang goi bana disadari do mek doa mabuka sipatali sipatuna pe dang layak kau indai bana jalah yaro tong sian sisian di Yesus dung marbarita nauli nasida jala gudang na ditogihon tu harajaon di dewata adong masian dua halak sisian di Yesus marpikir songonon isema no balga anon di surgui na rohani sisian di Yesus mardiskusi mahalahid Roma dohok natoras nama dok, Tuhan tempatkanlah anakku ini di tempat terbaik sehingga dia menjadi orang besar. Inna omakna tu Yesus. Alai Roma Yesus mengalusi pikiran ni sisian nai dohok mengalusi Yesus. Ise nanaing belga siapa yang mau besar haruslah pangului. Mau bahasa Indonesia haruslah melayani. Manusia yang taat atau ibarat memiliki pribadi seorang hamba, seorang budak, hanya mendengar kata Tuhannya lalu dilaksanakan. Kita ibarat tadi orang yang tak berguna, mendengar lalu melaksanakan. Tuhan kita yang maha besar itu, kalau dia maha besar maka kita akan mendengar lalu kita menuruti dan menjadi penurut, anak-anak penurut. Songon nata harap poni tua kagelekta menjadi anak penurut, anak nahasea. Songon palsapan halak batahi, bukulanda di jolo geleng pedek, bukulanda di pudi. Karena bagaimanapun nunga gawe persiajaran na arga dihitai. Anak kita makin besar, mungkin kita akan makin kecil. Lambat tua kita lammet fisik, dohok pikiran. Mulai poso kita balga dan membesarkan diri dan terlalu besar emosional kita waktu kita masa muda. Alai di bagasan ni cara-cara pemikiran tai doh hidup tai bohado tutu hita belga jala belga rohatta laho marnida belgado nabi nahen di Tuhani belgado basa-basa di Tuhani jala belgado Tuhani nang padongan yonda belga manang gudang makin gadda lam gadda ma Tuhani taringot tutur puhon didok dison tugas padidion ima bagian dari liturgi aturan manang kehidupan dihita halak na persea tu Tuhani taboto do jala taulahod do jala ketentuan yang pasti dan yang tetap ikon terdidi isi tubuh ibu amma terdidi nung jupang ari padidion jala tiki geleng nunga terdidi alaya dong deba sian na porsiai terdidi dung belga asa di huriata dong ko padidion na met adong gotong padidion na belga alani ahama bahasa songoni nakin nunga hupasahat makna ni padidioni aiki simbol tahataridana naung dipayas Tuhani siad dosa
Aidak danak na tubui nunga adong dosa turunan. Alani hato-hato ma dipaya si bana sian dosa unang mangai akibat ni dosai. Jala di pamasuk maibana tu harajaon di dewata. Asa mangulu di bagasan harajaon di dewata. Adong da belga memahami akan apresiai terdiri dung belga. Jolo bertobat ninnakan. Alani terdiri maibana dung belga. Hina argani padidioni dang di aiki. Simbol dei alai simbol nunga di paias ibana marhite mudar ni Tuhan Yesus. Alai no marga disi ima goar ni dewata ama anak dohot todi ima hatai na arga. Alani di padatta akka natoras di padan di natoras bahwa molo tabuat terdiri ketetapan di jala ditetapkan dok olo innakan dung dokon naulu doho manugu-nugu geleng moto hatani dewata dung ini dokon olo baru dokon muse naulu doho mabuan ibana tu gereja inna dokan dok olo dok inna olo ninda hita alai dang tasadari jadi artinya segeralah buan ibana asa napuna ni dewata ibana jala disesa dosana alani dung disesa dosana togu-togumbu dope ibana tu hatani dewata tu parmingguan asa alani do dipatu pakuriatta nang persiajaran tu hatani dewata pungguan na poso doh persiajaran marguru malua molo tai ngoti tanggung jawab ta sosonga ibana marguru malua dang abseb ibana dang masohok ibana alai ditanggung jawabi marguru tu hatani dewata. Edo segeralah dia bertumbuh di dalam firman Tuhan. Hamua akamanami inanami ra ikon takasdo au honotta jala ulah honottai dalan bison dalan laho majalo hatani dewata do molo tabuan ibana tu harajaun di dewata. Alani molo masuk kita tu harajaun di dewata ima gereja parpunguan ni akan na porsea akan na tarjou molo masuk hita tu si ima mangguruhon hatani dewata. Asa parangehon mahatai aido hangoluamu. I pesan di marguru malua molo huwigei hatai marsisir doa hatai do hangoluamu. Setiap hari terengiang-ngiang dui. Lani dakuboto manang na terengiang-ngiang iti hita mulai dok parangehon mahatai aido hanguluamu ninna. Jadi imalas ni roha tabege jala hanguluatta jala ido nang nani do ni si Yohanes ido hanguluamu jala lambelgama ibana artina lamrarap ma taringot tu Yesusi jala tatadda mahal balgaun nabi nahinnai jala lambelgama di rohatta hatanai kadang kita kan kecil iman kita kan kandas hatanai tabege sonari holan lewat pitui kandas tidak besar dang rarat dang marparbue dak songon pohon angguri dang tasadari songon pohon angguri pohon angguri molo rating na masak dibolokon alai molo rating na marparbue jala denggan ditabor-tabori songon ido nang naung manguloi majalo jala nama kalasson hatani Tuhani lambelga lamrarat jala tarida masian bohina sian ngoluna sian naniulana sian keluargana tadado halahi ala Kristen tadado halahi si parminggu tadado halahi si partangiang jala tadado halahi akan adenggan tadado halahi ditadah halahi do Tuhani ido naido na balga besarlah Tuhan ajaiblah Tuhan dan memang nyata dan berdampak di hidupnya. Bahwa si Yohanes di hatana nama dok lembelga Tuhani molo ibana dan dipatudu ibana waktu awal dia besar tetapi ketika Yesus sudah tahu makin besar makin banyak pengikutnya dia katakan aku ini adalah kecil tidak ada apa-apanya. Allah ini irokon ibana muse si totas dalat doa.
Artina perintis holam mabuka dalat duau. Dangau Tuhani. Dangau ibana. Dangau pemimpini. Dangau halak nabelgai. Alai sibuk kadalat duau. Aha dolapatan ni sibuk kadalan. Nakin marlas ni roha hita ala pangului, ala dijakon, ala tajalo, jala balga Tuhani di bagasan ngulutta, jala balga tanggung jawab ta di partol diotta, ima balga ni rohatta, jala ima las ni rohatta. Ditanggung jawab ta, di haperseotta. Aha do muse neta idasian si Johannes taringot tu, namek-mek do ibana dia dopan ni Tuhani, ima sibuk gadalan, si totas nambur. Anunggo ede nama dok, dia buka jalan, ninda ede. Mulur tade honi terpikir dohita, Tuhanlah nama buka akadalaku. Bahasa buyau jongjong di son, bahasa buyau tu son, bahasa buyau berkarir, bahasa buyau Tuhanlah yang membuka. Dia selalu buka jalan. Ketika kita tersumbat, ketika kita terhalang, ketika kita banyak rintangan, tak ada lagi jalan yang bisa kita buka di dalam. Tidak ada lagi jalan untuk hidup kita, tapi kita percaya dengan niat-niat tersebut pasti Tuhan buka jalan untuk hidupku, untuk apa yang kucapai. Pasti kita katakan, kalau Yohanes membuka jalan supaya firman Tuhan masuk ke dalam hati setiap orang, supaya setiap orang menerima dan masuk dalam kerajaan surga. Yohanes membuka jalan supaya Tuhan itu berjalan di kehidupan orang, menyertai orang, dan orang membuka pikirannya untuk Tuhan. Jadi memukau hati orang supaya banyak mengikut Tuhan, membuka hati orang supaya taat kepada Tuhan. Itu pergumulan daripada Yohanes. Mula pergumulan tanakin hurok adalah pergumulan sehari-hari. Pasti Tuhan buka jalan. Baru kita berpikir jalan apa dan bagaimana kita membuka jalan untuk sesuatu kesuksesan, untuk keluarga, untuk kedamaian dan untuk kehidupan kita. Kita berpikir dan bergumul di sana. Tetapi Yohanes memahami itu, bahwa bagaimana supaya Tuhan makin besar. Songo dia do asalam rarat, asalam ditanda Tuhani, asalam begas hatani Tuhani, jala dijakot Tuhani, jala dihangaluhon, jala diparangehon, jala takas marsigatung, makaul, jala marpangusadean tu Tuhani. Bohado rohani jolmaon, asa jonok tu dewata. Songon pergumulaki, contoh pergumulakku kan, wasa otik kita marminggu. Artina tuhara jauh di dewata do. Contoh, dan apalah na alai, artina gabi pergumulan kita masing-masing deh. Bahasa malas saung marminggu ate, bahasa malas saung martangiang, bahasa dang marsitu tu awate, tangarong hubege nak kisian hatani Tuhani. Hampa, kosong, dak ku ingot. Songonani dok ni jamitan yamang padita naria minggi. Madokon hatani dewata apa jojo hosia sa ayak pe. Dak ta ingot tersurat di dia songona awon. Paling hudokon heado di dok sisian Tuhan Yesus. Taringot tu pangului ninna. Dak ingot di tersurat. HKBP atar songoni. Ima di jamitan api nasah nyamang na diari minggi. Artinya itulah bahwa membuka hati, pikiran, dan membuka kehidupan kita ini mengenali Tuhan, bertumbuh, berakar, dan mengerti hidup dalam ketaatan, kerendahan hati, bagaimana berkenan kepada Tuhan. Kita tidak mau tahu, tidak peduli. Ya sudah, kita kadang kayak sepele, selesai di gereja, selesai urusan di gereja. Padahal urusan kita itu, tanggung jawab kita itu masih harus menjadi menuturkan songon edet taidi dok, kusuka menuturkan Yesus yang mulia, kata-katanya, firman-Nya, melalui kata, perbuatan, melalui hidup dan kita. Karena kita ini adalah wajah bohini Tuhani dohita, manugihon asa ditada halahi bohini Tuhani, dia akan namek meti, dia akan nagali. Amang inang jujur dohita holan patuduhon bohita alai ulaon doh pangoloyotai dang tapatudu ditongani parnguluota alani
ra ngaikon takikis pelan-pelan bahwa perlu kita mungkin besar apa yang kita miliki, tetapi ingat jangan menjadi kecil. Jalan untuk Tuhan. Memang di Matius pitudui sempit jalan ke surganya. Jalan yang lebar akan membawa kebinasaan, tetapi jalan yang sempit akan susah. Artinya songonon untuk masih sedikit melakukan perbuatan sangat susah, jalannya melakukan perbuatan baik. Sangat sempit kesempatan orang untuk memikirkan yang baik. Seperti kita sempit kesempatan orang untuk membuat nama kita besar sehingga tak berlomba-lomba. Demikian juga lamrarat tu harajaun di dewata orang sedikit dan kesempatan itu tidak orang lakukan, membuka jalan untuk masuk ke dalam kerajaan surga. Otik do halak nama ulahon nadinggan. Jala otik do halak nama mikirhon tu harajaun di dewata. Jala otik do halak nama situtu marsaur tu harajaun di dewata. Jala otik do tapake. Jala sedikit kita pakai untuk lebih sungguh dan totalitas ngolutta tu harajaun di dewata. Naubalga adalah tu na keinginan di daging alai di partodiota mol jala otik do jut ta sipelehon. Alani gudang nana yang sidohonon na mulai do lam gadda matuhani makin besarlah dia, tetapi aku makin kecil. Bentuk kerendahan hati. Kerendahan hati imangguluni halak. Nah porsea dituhani. Munga gudang ra taat tu sitong taringot tu na rendah hati. Alai imanakin nagabe naing balga di harajaun di dewata ima halak pangului ibarat seorang hamba na burju jala na denggan gawe tarbarita maibana halak na denggan ido na denggan dang tarbarita di sudut-sudut ekonomi manang parngulota siganu fari alai halak na porsea ma halak na denggan halak na takas ibana marsaor dohot mabuka dalan tu hararat ni harajaun ni dewata. Amanami nanami piga hal siap terpuhon marlas ni roha mahita jala di padirion tanggung jawab nata patupani napinatupani huriatta jalanang ta'auhon inaing dohonon na dihita nunga disesa tu hatta idosata dan diingatkan kita adalah pendosa. Kalau kita masih di dalam dosa dan kita tidak membuka lebar untuk jalan Tuhan dan kita masih membuka lebar untuk jalan Tuhamagoan, jalan Tuhasisega, maka kita tidak akan mendapat kehidupan yang lebih baik. Takas mata tiup bahwa halak na porsea dituhani ima na Tuhanguluan halak na soporsea ima Tuhamagoan. Jala dosa na balga ima naso persia di Tuhani, naso manadda Tuhani, jalan naso takas ibana hibul pasahaton ngoluna tu Tuhani, jalan ragu dope ibana tu Tuhanna, namago deh madabu Tuhamaguan, jala laos lonong, jala laos gulap parnguluonna, dangadong dibana hanguluan. Tapi ereng musesian turpuhon taringot tu sisian ni Tuhan Yesus. Dohot sisian di si Yohanes akka artina sian pangulau tai Yohanes mengajarhon taringot tu Yesus jala dipatakas pemahaman di sisian di Yesus sisian di Yohanes dakaru ditanda dope Yesus alai dipatudu hoddo ibana do Yesus natutui ninna marhite sisianna dangau si pabalgaumu alai ibana do nabalgai. Alani tanggung jawab ta imanakin naung masuk kita tu harajaun di dewata dapat gudang-gudang ya anak kota di bagasak katana jala ta tanggung jawab imaha persiaun
marhite nalam rarat harajaon ni dewata. Baru na patuluhon mangadupi parngoluoni songon parbue ni hapor siauta naing mangului di bagasan serep ni roha. Asa dihita ma hanguluani. Jala denggan hita di idahalak. Jala denggan nang hita. Takas di idahalak. Bahwa di bagasan dirita dewata na mangula. Jala marhite todina mangarajai hita. Laho mangulahon ulahon na denggan. Gudang nanaing dohonon na di hita. Marlas ni roha mahita. Jala mangului mahita di Tuhani. Jala toktong mahita di bagasak aserepon lam rarat barita nauli. Di pasu-pasu tu hatta hita marhite hatana asa lomoro hani Tuhani rarat barita nauli jala magudang hita di bagasan hatana. Aido hanguluammu parange hommai jala ngulumai si peopommu saliling hita di lehon partikian manang kesempatan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat Tuhan marhite hatam na mamakulingi hami. Gudang nama baik kami dinguluon mek do hami diadopan ni halak. Jala mek hami tarlumowi diadopan mi. Jala gudang nama ngarajai hami hagaleon nami dohot hauton nami dohot ela-elani pangagoi mangago hami lambalga dalan tu hamaguan alai lam otik do na takas mangalehon mamelehon dohot manada mabuka dalan tuho Tuhan nang tuaka dongan nami maul dohami mabuka dalan hanguluan jala rohanami tuho Tuhan lamet nang hapor siaon nami sipata nunga lam gersang jala akan adenggan sian hami lam rarat alan yakadusa dohot pengaruh akan najat nahumalia kami Tuhan hatami mabuat kami marlas miroha lam gaddama hatami jalanan rarat ma baritam marmulia maho dingolunami lambalgama rohanami manadaho Tuhan dohot mangulahon ulahon nadenggan gudang naingsi dalat tonon nami dingoluon pabua sihuton hodo hami pabua akan aporsea hami pabua gudang tanggung jawab nami di haporseaon asa ubalgama partodion nami jala umet diri nami diadopami alan yakadusa nami tung somararga rohami alai alan yasini roham marhanguluan dohami Tuhan diwotoho jala ditadahodo hagaleon nami haoton nami ditadahodo hahurangan nami ditadahodo hami Tuhan tung somararga hami alai yasi roham marhite hasisan di dosa marhite na dibuka hodalan marhite na di paradeho hanguluani ukap manian rohanami manada hanguluan na pinarademi Tuhan asima roham pargugui mahami mangulah hossa pasu-pasu mahuriamon pasu-pasu akan aposom pasu-pasu akan mangula pasu-pasu ruasmu sian na met sahatu nama gudang lambalga maho Tuhan di partodion nami di ngolu nami jalalam di idahalak ho Tuhan marhite akka halubian na adong di hami gudang na sohwatu si hami alaya jari mahami patu pahuni pasu-pasu mana niulani tangan marhite akka usaha marhite akka perkarijuan di kantor pertiga-tigaan dohot di akka persikolahan dohot di akka usaha sendiri dohot akka na terbahin na pinikiran ni ruasmi dalan nasida mai mabuka dalan tuhanguluan nasida pasikopon ngulus ganupari alai pataridahon habal gaummu Tuhan hodo na mangalehon di nasida balga akka pasu-pasumi songanima Tuhan nang
Akayanakon na nilihami na met rodi na magudang naso dapot siroka ni tondi dohot akka na makirim di akka keturunan Tuhan lehonom mumai ditikina jala lehonom munang narikot dinasida ubal gado jot hol sonami sian asi-asimi dihilalahami ubal gado jot akka parukilon nami sian akka pasu-pasumi Tuhan alain waing pakilalaho kami tung lambalgas jala lambalgama waktu sihami dangadong naso tarpatu paho alani sai ramoti mahami Tuhan di parsauran nami tuho takas jala ramrarat barita dohot hinadenggan dohot rohanami maka meletehon mamuji-muji dohot merhauduhon tuho Tuhan asima roham pasu-pasu mahami di partodion nami nang dingolu nami tu dia pehami mardalan mangalaka iring-iring ommu ramotammu jala homa Tuhan nah toktong di juluan nami majuluani sudi lakanami pasu-pasu mahuriam hagabepe Immanuel pasu-pasu ruasmi pasu-pasu hami saluhutna ramoti mahami marhite asini roham Tuhan bubuah kami tu ado pami ruasmi huriam na di bagasan parsahiton molotung arong naksiak kami natongon di bagasan parsahiton susah roha doho pikiran hodo Tuhan na manggohilasni roha nami songon hatami marlasni roha hami di parnguluon naragami Tuhan maluma akasahi siak kami doho arsak lau maisap sopangotoan siak kami songonima Tuhan nang natongon di bagasa parsahiton ima inanami neonia siagian boru simajuntak amang sopran hutauruk amang sintua el hutawarat Grace Juliana boru sinaga amang el Lubis dohot inang sintua en boru hutajulu atongon nasida okname dohot di pemulihan Tuhan tuhodo huwa kami nasida di rumah sakit penasida di sidoho Tuhan marhite huasom doho mujijat dangadong nasotar patuha paho pamalum nasida sian akka parsahiton doho arsak doho parukilon naro tungolu ni nasida parhitiammu marumah sakit doho pangubati parhitiammu masemangat nasida doho akka keluarga Tuhan mamalum ni sahid ni akka amanami nanami doho yanakommu Tuhan mamalum ni sahid sabui hami Tuhan marlas ni roha song katami ditongan di bagas joromi di ngolu nami marlas ni roha dia kaulaon nabi nasahami Tuhan mau liate di ruas ni huriam nang mangalehon ngoluna tuho jala marhite akka pelean marhite akka pabahenan materi doh marhite pelayanan Tuhan mapakorhom mai tuhararak ni harajaumu jala lambalga maho Tuhan di ngoluna dingolu ni akka pakubasion nami dingolu ni akka ulaon nami jala lam rarak ma nang barita mi barita nauli Tuhan nang marhiti asini roham balgama akan nadenggan di hami doh ulaon nadenggan dohot pangalahui lam denggan di ida torop nahumalia kami Tuhan pasu-pasu mahami nasotar pajojor hami sudiaka pergumulan nami alani asiroham ajari rajai mahami mangatusi sudi akan enggan dibasam tumbal gadui jalabui mahami makamalete honi orasi mahami sian akadu sanami asatung denggak kami diado pami jalo matang yang namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Tapapungu pelean marendehita 130 tolu. Maria
Tatangnya kemapeliata. Ali debata amanami na di banua kijang. Hodo haroruan ni saluhut silihon-lehon nadenggat. Dohot na saulibasa na maulitus. Upasat tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pelianon. Pati bulah na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanai marhiti-hiti tordim. Asalam hutada hami gudang disilehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hai madok mo liate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon amataku, osadohon gogoki, rodi saluhun artaku, papasahan ituhon, sato kudo. Aliaman aminda di banua gijang. Saya pinorbadi yang maguarmu. Saya roma harajaunmu. Saya sauk malomon di roham di bano tongon sonda di bana gijang. Lehon matu hami sadarion hangu luas siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa nidongan na merdosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona kuda harajaun, don agogon, rodi asakapo salele ni lelena. Amin. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan Dewa Tama hita. Di sodakon Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala asima rohana mida hita. Di dopakon Tuhan Dewa Tama bohina tu hita. Jala di pasorohon madamena tu tod ditabi.
of your mercy never failed me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up, my head, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so